Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Efu yu wani tiri kondre a tapu wan reti fasi, yu yesi mu opo gi ala sma èn yu mu wani taki nanga ala sma. So ministri Kenneth Amoksi taki freida di psa de a tapu wan nyunsuman kon makandra. A taki na wan pisi fu sori taki yu e tiri a kondre bun, èn dati ede meki ala ten granlanti wani sidon taki nanga a skowtubontu ala yuru fu a dei. Ministri Amoksi taki te nanga now 95 prosenti fu den skowtuman nanga skowtu-uma e du den wroko, awinsi a bontu e staak noso de ini aksi leki fa wi e taki en. Ministri Matura taki un mus denki bun leki man nanga uma den e tyari gon sobun gewapende machten te un wani staak noso un wani go na ini aksi. Freida di psa de, dan pisipisi ministri Krishna Matura fu Surdata Fersi taki a tori fu fa den taki e waka fu a ministeria go miti a bontu di e kraka den tori fu surdati. A ministri taki ala yuru a danda oloisi, safety fu wi Sranan folku de a tapu a fosi presi. Openbaar Groen nanga Afvalbeheer kisi wan nyun driktoro. A driktoro disi na masra Indersing Ganga Bisunsing. A no tron trutru driktoro ete, ma en na teki presi driktoro èn a fsiti ala den presi di abi fu du nanga Openbaar Groen nanga san wi e kari Afvalbeheer syatu, wi e kari en OGA. A taki moimoi a kondre nanga prani moro grun ini wi foto sa de wan fu den moro prenspari sani san a wani go du. A grun wiri di wi abi tapu un dyari, grasi sobun, no sa trowe fu soso moro, ma den sa meki kompost fu en. Dati na nyanyan gi pransun fu den kon moro bigi, moro fatu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.